nyob rau hauv no. Thiab tsis tas li ntawd, saib siab tag nrho tsoom kwv tij phooj ywg txhua txhua tus muaj ntsej muag nyob ntawm peb lub koom txoos nyob rau hmo no thiab. Kuv yuav tsis hais ntev ntev, kuv yuav muab hais ua luv luv vim rau qhov hais tias peb lub caij peb lub nyoog tsis tau lawm. Yog li ntawd kuv yuav hais txog keeb kwm Hmoob lub xyoo, txog peb nqe xws li nqe thib ib, lub Hmoob lub xyoo tshiab tshwm sim nyob rau qhov twg thiab yog thaum twg. Nqe thib ob, leej twg ho yog tus tsim tau peb Hmoob lub xyoo tshiab no? Qhov thib peb, vim li cas peb thiaj ho tsim muaj lub xyoo tshiab no los rau peb sawv daws tau ua txhua xyoo yom? Nqe thib ib, chiv keeb huam yuag ntawm peb Hmoob lub xyoo tshiab muaj li hauv qab no. Xws li yav ntuj thaum ub yom, peb Hmoob kuj nyob muaj teb muaj chaw, nyob tau lom zem npau ntws thiab tsis tas li ntawd peb kuj noj nyob sib hlub haus sib cev, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, xws li peb lub teb chaws nyob rau sab ntuj Tuam Tshoj yom. Yog li ntawd ntawm lub teb chaws no muaj hav zoov nuj txeeg ntsuab xiab thiab tsis tas li ntawd dav heev. Nyob tsis ntev los txawm muaj tshwm sim muaj ib tug dab lawv hu ua dab Liv Yug yom.